Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Afina Lailatul Hikmah, NIM T 2018-1197, Prodi PAI, kelas 4. Pada video kali ini saya akan menganalisis materi Al-Quran Hadis Madrasah Sanawiyah kelas 7, serta menganalisis ayat dan hadis yang digunakan pada materi Al-Quran Hadis Madrasah Sanawiyah kelas 7. Materi Al-Quran Hadis Madrasah Sanawiyah kelas 7 ini ada 6 bab, yang mana 3 bab ada di semester ganjil dan 3 babnya lagi ada di semester genap. Apa saja sih materi-materi yang dipelajari di Kurdis Madrasah Sanawiyah kelas 7? Pada bab yang pertama, dengan judul Al-Quran dan Hadis Pedoman Hidupku. Di sini ada 3 subbab. Subbab yang pertama, A. Al-Quran, B. Hadis, C. Fungsi Al-Quran dan hadis. Ayat yang digunakan serta hadis yang digunakan pada bab ini yaitu Quran Surah Al-Baqarah ayat 185, ayat 2 serta ayat 183. Kemudian Quran Surah Al-Hijr ayat 87, Quran Surah Al-Furqan ayat 1, Quran Surah An-Nisa ayat 59, Quran Surah Al-Maidah ayat 48, Quran Surah Al-Jumu'ah ayat 9, Quran Surah An-Nahl ayat 44. Hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat Muslim, dan hadis riwayat Abu Dawud. Kemudian pada bab 2 dengan judul Merenungkan Kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Menggapai Rahmatnya. Di sini ada 3 subbab. A. Isi kandungan Quran Surah Asy-Syams ayat 1-10. Yang B. Isi kandungan Quran Surah Ali Imran ayat 190. Yang C. Isi kandungan hadis riwayat Bukhari dari Abu Hurairah. Ayat serta hadis yang digunakan pada bab 2 ini yaitu Quran Surah As-Sam ayat 1-10, Quran Surah Al-A'la ayat 14-15, hadis riwayat Muslim, Quran Surah Ali Imran ayat 190, dan hadis riwayat Bukhari. Pada bab 3 dengan judul Menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sikap dermawan dan menghindari kikir. Di sini ada 2 subbab. Yang A, isi kandungan Quran Surah Al-Lail ayat 1-7. Yang B, isi kandungan Quran Surah Al-Lail ayat 8-11. Kemudian ayat serta hadis yang digunakan pada bab 3 ini yaitu Quran Surah Al-Lail ayat 1-11, hadis riwayat Muslim, Quran Surah As-Saba ayat 39, Quran Surah Al-Qasas ayat 83, hadis riwayat Muslim, Quran Surah Al-Luqman ayat 13, Quran Surah Ali Imran ayat 180, serta hadis riwayat Abu Dawud. Kemudian pada bab 4 dengan judul Memperindah Bacaan Al-Quran dengan Tajwid. Di sini ada 3 subbab. Yang A, mad tabi'i, yang B, mad wajib mutasil, yang C, mad jaiz munfasil. Ayat serta hadis yang digunakan pada bab 4 ini, yang pertama ada Quran Surah Ad-Duha ayat 8, Quran Surah Al-Insyiqaq ayat 1 dan 16, kemudian Quran Surah Al-A'la ayat 5, Quran Surah Al-Kautsar ayat 1. Kemudian bab 5 dengan judul Terhapus Kesalahanku karena Dia Maha Pengampun. Di sini ada 3 subbab. Yang A, isi kandungan Quran Surah Al-Balad ayat 1-10. Yang B, isi kandungan Quran Surah Az-Zumar ayat 53. Yang C, isi kandungan Quran Surah Al-Baqarah ayat 153. Ayat dan hadis yang digunakan pada bab 5 ini, yang pertama ada Quran Surah Al-Balad ayat 100
ayat 1 sampai 10, Quran surah At-Tin ayat 4, Quran surah Az-Zumar ayat 53, Quran surah Al-Furqan ayat 70, Quran surah At-Taubah ayat 104, Quran surah An-Nisa ayat 110, ayat 145 sampai 146, kemudian Quran surah Al-Baqarah ayat 153 dan ayat 45, kemudian hadis riwayat Ahmad dan An-Nasai. Kemudian lanjut ke bab terakhir dengan judul menggapai kebahagiaan dengan sabar dan syukur. Di sini subbabnya itu ada 3. Yang pertama A. Isi kandungan hadis riwayat Muslim dari Abu Yahya Syu'aib bin Sinan. Yang B. Isi kandungan hadis riwayat Tirmizi dari Abdullah bin Abbas. Yang C. Isi kandungan hadis riwayat Bukhari Muslim dari Abu Hurairah. Ayat serta hadis yang digunakan pada bab 6 ini yaitu hadis riwayat Muslim, Quran surah Luqman ayat 31, hadis riwayat Tirmizi, Quran surah Al-Baqarah ayat 153, Quran surah Al-Insyirah ayat 5, hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Quran surah Asy-Syu'ara ayat 30. Jadi dapat disimpulkan bahwa ayat dan hadis yang sering digunakan pada materi Al-Quran hadis Madrasah Tsanawiyah kelas 7 adalah Quran surah Al-Lail dan juga hadis riwayat Muslim. Quran surah Al-Lail ini digunakan dan muncul 11 ayat. Serta hadis riwayat Muslim ini juga ada 5 hadis dalam materi Al-Quran hadis Madrasah Tsanawiyah kelas 7. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.